Bore da disgyblion sywar a sut ydych chi? Gobeithiwch bod chi gyd yn iawn. Sut ydych chi'n mwynhau'r thema newydd arwyr hyd yn hyn? Ydych chi'n mwynhau? Dyma'r gweithgareddau rydw i a Miss Davies wedi cynllunio'r eich cyfer yr wythnos yma. Rydym yn parhau i weithio gyda'r gair diolch a'r enfys. Felly yn iaith, ewch ati i ysgrifennu cerdd acrostig yn ddefnyddio'r gair enfys. Mae ysgrifennu cerdd acrostig yn dipyn o hwyl. Rydym wedi cynnwys cyfarwyddiadau ar sut mae'n mynd ati i ysgrifennu'r gerdd. Unwaith ydych chi wedi gorffen ysgrifennu'r gerdd, ewch ati a furno eich gwaith gan ddefnyddio lliwiau hyfryd yr enfys. Dyneithiau. Darllenwch y stori Arch Noa. Ar ddiwedd y stori, rydym yn dod ar draws enfys hardd sydd yn arwydd o obaith. Mae'n stori hyfryd o'r Beibl. Ar ôl darllen y stori, cwblhewch y chwilau rydym wedi ei gynnwys. Mae yna un air pwysig ar goll o'r chwilau'r pob lwc. Mathemateg. Mae Noa'n llwytho'r arch gyda anifeiliaid fesul 2. Felly beth am fynd ati i ymarfer cyfri fesul 2? Blwyddyn 2, mae hyn yn gyfle da i chi adolygu eich tabl 2. Cwblhewch y taflen waith cyfri fesul 2 yr ydym wedi ei gynnwys. Cymhwysedd digidol. Mae yna lawer o olygfeydd hyfryd yn y stori Arch Noa. Dywyswch eich hoff lun allan o'r stori ac ewch ati i ailgreu y llun hynna gan ddefnyddio rhaglen peint a'r hwb. Cofiwch i safio eich gwaith fel ein bod yn medru gweld y llun dych chi wedi ei greu. Celfyddydau mynegiannol, cliciwch ar y link dyn ni wedi ei rhoi ac ewch ati i wrando ar y gân i mewn i'r arch â nhw. Mae'n gân hyfryd am yr anifeiliaid yn mynd i fewn i'r arch. Rydym wedi gosod set o gwestiynau i chi ateb yn ymwneud â'r gân. Gwyddoniaeth a thechnoleg. Rydym eisiau chi adeiladu enfys gan ddefnyddio blociau, enghraifft blociau pren, Lego. Cofiwch i ddefnyddio'r blociau lliw cywir ar gyfer bob haen o'r enfys. Ydych chi'n gallu cwblhau'r enfys gan gwneud yn siŵr ei bod yn medru sefyll ar pennau hun? Pob lwc. Geiriau'r wythnos. Rydym wedi cynnwys 5 gair pwysig yr wythnos yma sy'n ymwneud â'r gair diolch. Rydym yn geiriau rydych yn gyfarwydd iawn gyda. Ewch ati i ymarfer sillafu'r geiriau yma gan ddefnyddio'r lliwiau'r enfys ac yna ei ychwanegu mewn i frawddegau diddorol. Ac yn ola, rydym wedi cynnwys her ychwanegol i chi'r wythnos yma. Beth am fynd ati i greu y gair diolch gan ddefnyddio eitemau o amgylch y tŷ a'r ardd i greu y llythrennau? Cofiwch i dynnu llun eich gwaith. Pob lwc i chi, rydyn ni'n edrych mlaen i dderbyn eich gwaith.